Класс, зӕгъгӕ, педагогты профессионалон арӕхстдзинады конкурс райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Ӕркаст арӕзт цӕуы дыккаг аз. Грантты фонды ӕххуысӕй ацы хатт программӕ бантыст рапарахатдӕр кӕнын. Хӕстӕгдӕр цыппар мӕй ӕппӕт Уӕрӕсейы педагогтӕ, эксперттӕ, зындгонд спикертӕ не вгъау кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинад ахуыргӕнджытӕн. Зонгӕ сӕ кӕндзысты ахуыры ног методикӕтимӕ. Архайджытӕ дихгонд ӕрцӕудзысты цалдӕр ӕмвӕзадмӕ гӕсгӕ скъолайы агъоммӕ, астӕуккаг, профессионалон, уӕлдӕр ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырад. Алы къордӕн дӕр уыдзӕн йӕхи разамонӕг. Ахуыры кӕронбӕттӕны конкурсанттӕ бацӕттӕ кӕндзысты гом уроктӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй, уыимӕ ма сын фадат уыдзӕн сӕ профессионалон зонындзинӕдты райрӕзтыл бакусын Мӕскуыйы. В этом году мы проведем большой фестиваль, умножая знания на 10, и в рамках которого в форуме примут участие учителя года России со всей страны разных лет. И в конкурсе примет участие, ну, можно сказать, светило отечественной советской педагогической науки, это Шалва Амонашвили. Вообще главная цель любого Ахуырады къабазы алы кусӕгӕн дӕр йӕ сӕйраг хӕс у уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ схизын. Цыппар мӕйы дӕргъы кусдзыстӕм ахуырады ног хуызы. Цӕттӕ кӕндзыстӕм гом уроктӕм ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ командӕ кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн.